amigos, hoy voy a preparar un remedio que es un jarabe natural para la tos. Para ello necesitamos un limón completo, una rodaja de cebolla y una pizca de orégano. Cortamos la cebolla en cuadritos y la ponemos en un recipiente y agregamos una pizca de orégano. Exprimimos el limón y dejamos reposar toda la noche. Y al otro día colamos y lo tomamos después del desayuno. Este jarabe natural ayuda a prevenir las infecciones y promueve la inmunidad. Es diurético y ayuda a estabilizar el azúcar en la sangre. Es un gran antiinflamatorio y antiséptico natural que ayuda a prevenir enfermedades de las vías respiratorias y promueve la limpieza de ellas. Como ves, es muy fácil prepararlo y muy bueno para nuestra salud. Estas cantidades son para 30 mililitros de jarabe. Si deseas más, prepara el doble o triple de los ingredientes. Yo soy Salud Cristalina, sígueme y suscríbete a mi canal. Activa las notificaciones y cada semana sin falta recibirás videos como este. Como siempre deseo que tengas un bonito día.